យ៉ាងនេះខ្ញុំផ្ដល់ថាភាពលើកធានបាត់មួយតកតោនឹងលក្ខណៈរបស់មនុស្សឆ្លាតបើក្នុងជីវិតនេះចាំបាច់ត្រូវតាតើមានបញ្ញាដើម្បីរស់នៅបានសុខទាំងក្នុងបច្ចុប្បន្ននេះក្នុងជីវិតគ្រួសារក្នុងជីវិតជាអ្នករកស៊ីទូទានដោះស្រាយបញ្ហាអីក៏ត្រូវតាមានបញ្ញាឆ្លាតយើងវ័យដែរនៅក្នុងក្នុងធម៌លោកហៅថាសពុរិសធម៌7រិសធម៌មាន7នេះចឹងមនុស្សឆ្លាតហ្នឹងដំបូងគេបំផុតចំណុចទី1ហ្នឹងគឺថាស្គាល់ហេតុមានរឿងអីមិនមែនដាក់ទាំងកំហឹងប្រៅប្រៅទៅអត់ដឹងថាមានមូលហេតុអីទេអើយខ្ញុំក៏ថាខ្ញុំលើករឿងមួយគាត់នឹងជិះនៅលើអាទេសភ្លើងហើយគាត់មានកូន3នាក់ហើយកូនទុយទុយនោះវាឆាឆៅអ្នកជិះរថភ្លើងនឹងវល់ពេញរថភ្លើងគាត់អត់មើលហើយអ្នកក្នុងរថភ្លើងនឹងខឹងណាខឹងថាហេតុអីឪពុកនឹងមិនព្រមខាត់កូនមិនព្រមចាប់កូនឲ្យកូននឹងដើរគោគេគ្រប់គ្នាម្នាក់នោះទុំមិនបានគាត់ចេញមកថាឲ្យហិញមិនគុំមិនមើលកូនផងដើរឲ្យវាដើរពីវាពីការអញ្ចឹងបានគាត់ប្រាប់ថាខ្ញុំសុំទោសផងប្រពន្ធខ្ញុំទើបស្លាប់3ម៉ោងមុនហ្នឹងខ្ញុំវាវល់វល់មិនដឹងថាត្រូវធ្វើអីទេអញ្ចឹងបានខ្ញុំអត់មានអារម្មណ៍ល្អអត់មានចិត្តបានគ្រប់គ្រងកូននឹងបានល្អដល់ពេលយើងដឹងហេតុអញ្ចឹងទៅជាអាណិតវិញហ្នឹងមិនមែនខឹងទេដោយសារយើងដឹងពីហេតុឧបមាថាបើកូនមកផ្ទះយឺតអញ្ចឹងចុះហើយឧទាហរណ៍ថាបើម៉ែខំដាក់ប្រើយកបដាមិនគួរយឺតស្អីស្អីចឹងប៉ុន្តែពិតថ្ងៃហ្នឹងឧទាហរណ៍ថ្ងៃហ្នឹងគេបិទផ្លូវអ្នកធំមកអញ្ចឹងហើយកូនចេញវារៀនមកវាមិនទាន់មកហើយយើងដាក់ទៅគ្នាក៏អន់ចិត្តយើងហ្នឹងក៏ខាតដែរអញ្ចឹងវាតលរមូលហេតុឃើញអីភ្លាមអញ្ចឹងកុំអាលវិនិច្ឆ័យឧទាហរណ៍ថាអ្នកធ្លាប់ធ្វើការងារជាមួយគ្នាតែបើរងថ្ងៃអញ្ញឹមហើយស្អាប់ថ្ងៃហ្នឹងមុខកំមៅហើយយើងតាំងអេល្មិចចេះវាអន់ចិត្តជាមួយអញរឿងស្អីទេដឹងឬក៏វាខឹងអញរឿងអីតាមពិតគ្នាកូនឈឺនៅពេទ្យណោះហើយគ្នាវាតុកសិចហើយគ្នាវាមិនបានអញ្ញឹមដាក់យើងអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងសំខាន់ណាគឺថាស្គាល់ហេតុរោគហេតុប្រភពនៃរឿងហ្នឹងឲ្យឃើញសិនកុំអាវិនិច្ឆ័យភ្លាមភ្លាមអ្វីដែលយើងមើលឃើញហ្នឹងវាមិនប្រកាសថាអញ្ចឹងឯងឧទាហរណ៍ថាបងប្អូនកំពុងតែឃើញអាភាពឡាយអញ្ចឹងឃើញបានតែប៉ុណ្្នឹងឯងប៉ុន្តែនៅជុំវិញហ្នឹងវាមានស្អីផ្សេងទៀតតែយើងអត់ដឹងឯងមានប្រសងច្រើនព្រះអង្គនៅពីក្រោយឯងមើលអត់ឃើញឯងហើយនៅធម្មជាតិជុំវិញនឹងមានឃើញណាចាជួនកាលភ្នែកយើងនឹងមើលបានតន្ទីមួយហើយតើយើងយកភ្នែកបញ្ញានឹងពង្រីកមើលឲ្យបានឲ្យបានច្រើនហើយដើម្បីពង្រីកភ្នែកបញ្ញានឹងវាតលស្វែងយល់អំពីមនុស្សនឹងកុំឲ្យគ្រាន់តែឃើញគ្នាឧទាហរណ៍ថាធ្វើការមិនសូវបានល្អជេរគ្នាបណ្ដឹងគ្នាចាញ់ហ្មងជួនកាលគ្នាមានបញ្ហាផ្លូវចិត្តអីចឹងទៅហើយក្នុងនាមយើងជាមេជាអ្នកដឹកនាំហ្នឹងយើងអត់បានស្វែងយល់ពីទឹកចិត្តរបស់កូនចៅហើយធ្វើការតាមអារម្មណ៍ហ្នឹងអាហ្នឹងវាជារឿងគ្រោះថ្នាក់ណាស់វាគ្រោះថ្នាក់មែនតើអញ្ចឹងឃើញអីកុំអាសម្រេចថាអញ្ចឹងភ្លាមពិចារណារកហេតុសិនទី1លក្ខណៈរបស់មនុស្សឆ្លាតទី2ស្គាល់ពីផល
phần lệ trời từ tuột bàn à. Bởi khăn ông cả nghề bộ cổ một bộ đồ xíu để họ thả dường đã bị xin đi nâng nâng bàn phó lệ thật lọc một mình thay dương miền cùng ruộng tất đòi thầm là ủ thọ tạ bởi chùm luộc nông bởi dương dây bị chùm luộc nông khu xá à nâng to là school phó lệ ngại bàn chế bà lùa ủ thọ tạ bởi xin chìa lên cái này ta phó lệ bởi tư dì dàng mạch nông khu xá nâng bà bò đò côn là cột côn trong cái nào thọ phép miền ưu tiên hoa chạy đáy nơ ấy sọc nâng cứ tha bì nẹ bà đây bà buôn nâng cứ chluốc nế rô trâu riêng khuôn bà buôn có trâu bà đây có trâu ọt chê xâm rộp xâm rộp nế chluốc nế xâm ra chất thá lệnh đó là phê cổ thân nạ viên mến cổ thân nạ tư lơ tại bà đây bà buôn nâng ấy côn chụp riêng mà thưa ca ao kê thưa mà tôi chạy nhông kê nơ phụng bình hơi tiền không ấy mình toàn tổng trẻ so thầm thầy phong trong việc của thân áp mình tên để thả dương xâm ra chất thấy dương ọt đăng vì lập tập hồ đại nâng thầy tập tù khẳng mục nâng á ưu thô thả dương dây mùi tiết rương rơ nẹ nà mùi chìa cù nà cột chân thế chó hay dương ọt bàn mơ mà nụ nâng ấy chú bà lóa về tập bốn kê bằng hai anh ta rương lọ kê đào tầm nục chặt cái rạp pi sạch đây sờ lại bắt nam mình nước nâng dương ắt đắng mình nước nâng khôi mình nước nâng ca hay dương khơi những kề liếm dương chặt liềm rồi ha nâng cố thân nã vi vô mình tên trong cái nào tham học tiếp thọ chụp miền mình tập thanh nhẹ nà thế cái tha kề khơi côn sấy nâng át hay côn sấy nâng nhẹ thông thứ tiết hay đó bà kỳ này nóm ở school hay vì mưa tới tầm nôn đấy riêng bìa tới với cụ thân nạc và đòi cụ thân nạc đôi sai dương ọt ban mưa một cụ là nâng ở bàn chụp bài cô sợi nâng chia sợi phải tốt cứ thật và má mình tên vì chụp miền bánh hà phạc xì cường nhiên sẽ xảy chẳng tới trong khối biểu vị bắt nguồn thổ trên school Paul vậy để dương sự nghệ chật nâng ta tao viên được bàn lọc tập hòa chẳng bách hai dương miền cụ đại chứ bà loa nông chì vật nâng trong bản ấy trong riêng chọc PhD trong riêng chọc Master trong bà Krum Hun ấy nâng cứ thà đăng làm việc tự đại để dương thờ thư thì bấy score bị khuôn ai nè sinh khăn bởi không thô lộ hai ạch ta như ta bởi dương ạch đăng thay dương cầm rạch ná hay dương sẹp thưa hưu hồng phi sẽ mặt tập hiệp bởi dương sẽ mặt tập cách bởi dương ủ tế hô thay nẹ khắc kê đã càng nghĩ ai bần này hề bần là chọn bàn ạch tì bùa chớn tự tiên càng nghe nè nếu tự tiên càng nghe nè nế hiệu mà thưa hai nắng cố thân ái chú khăn nia mong chú khăn nia mong trong bằng hai thật luôn ai chìa mà nụ xung khăn nóng cụ thạp ba ơi dô bỏ kê bỏ ai chú khăn nia mình khăn nè rút cơ ta tự khăn nông ti cái lại nà mùi dương ọt toàn đăng thầy dương thần côi thầy nà phóng xẹp bà tần côi nà lỡ về tì ca kê tù dù đọc bê hỏi sao bà kê hai ưu chương chọc mô với những việc mà kê nà chân cơ toàn là dương đăng thạc luôn dường nấn thợ thừa ấy thợ bầm pin cái tập cái tuần tì ấy thợ cùi thò ná thợ dây bàn ná nhưng cái nào hợp hiệp chụp rương quý rương tu chân màu li sọc mai nấn rọn trầy cái thùng nấy rọn trầy ông rùng bà chân nấn hay miên ăn xịt prai nẹ bộ prai chân nấn màu đài hay ơi thằng nẹt bộ phải chân nâng chọn tổng hai thạc luôn ấy một cái khăng dễ rồi chởn chiên mê dễ bộ sai chởn chiên mê đào từ đào lại vĩnh bạch luôn từ đời sai
dương dương trong bằng hai p dương trong lơ mê p hà nắng dương ở score khuôn ai nhỉ chẳng score bị khuôn ai nắng sầm khan hết mà score bị khuôn ai hết cùng cùng tầm lạng rực cùng anh thằng p cùng cùng anh say say của thợ tạ tam anh thợ tạ group ai nhà nắng của thằng nè chúng ta mà tiếp sang khai thì muốn score từ lạ thế sa bề ná thời dậy bề ná thời sấp cùng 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 dậy tầng tầng nát tầng này cắt kia cắt ấy ăn tạc luôn ấy miền nằm nát đứa cổ bê ấy chăng đại song đại lại là má luộc miền thà đại ca thà bây giờ dậy dương quan ta vô ở vậy để dương che hơi phèp kia đi bắt là bây giờ sấp vĩnh dương miền ở các ban tự tu là vậy để dương toàn che chẳng khóc nè dừng dậy nó dừng dừng vô vậy để dừng che sẹo bao dừng phẹp kì bên này đạp vĩnh dừng ba nọc cả ai từ tua chừng này đằng thằng mày chẳng mơ cả lạ tê sạc ná thử vừa ấy bê na thử dậy bê na thử nữa nghi dừng bê na thử đi bê na thử cào bê na thử vừa ca không ai bị chùm bột chùm bò là bê máu đi của mình thồm à đi về màu thực ca tăng ngồi stuck stuck anh nắng mê khơi mê đánh trả lại mình vô về rồi du khảo du lúc mong vui mong pi mong bay phẩm đi nơi ta tra tra Facebook mơ YouTube cho lại nó vừa khôi tăng sọc một phép hơi càng nghe nó mình bàn lọ đề nhưng mơ cả là tệ sạc hơi anh nắng kia hai ca là người ta tìm phẩm tìm phẩm cứ thá score bục cuốn để khuôn đẹp tồn anh nó bực không thoát hai thập bốc là như ta score bục cuốn bực không lấy đi bởi dương tư tầm nhẹ tầm nón chỉ mui nhẹ nát thở ta xoay vô bị background bỏ nhẹ nâng nhẹ nâng miên chầm nón chầm nô chất ấy riêng đo cầm rạch na hơi dương tư này gì ấy ở tư chất nâng bục cuốn đôi chì bè thầm mà phút sầm đại thọ đo mà nu sầm ai bảy chẳng cứ tháp bọn bình lâm lai muôn lần tư bao nè nâng người dương vậy bị scan với scan nâng hao vậy chừng này đăng pan na trôi chật ấy hay thở sầm đại thọ ấy đo nè nâng chẳng ná không nông chỉ vật dương hoàng ngãi đó còn chẳng này hay dương dương thở miên cô ca muốn cứ tháp thở ao tầm lại mà nu nâng mà tôi chỉ nè nâng cua nè nâng tiệp chẳng mấy vậy còn nè nâng miên phía vẹ miên thì cái đấy thay thân nô chìa mà nụ nó không xung cung này chẳng xung khăn mềm tên score bộ cua để dương thở tẹo tôn cho mũi hay dương mình mến score tới đầm bay cheat đầm bay kênh và vãnh lên nè nâng ấy đầm bay ai tùm nè tùm nôn rồi viên dương đằng pi nâng với ban lọ càng nghe nâng với ban dùng vậy chẳng bàn bóng xâm đại pi xăng cả thọ buồn à u thọ tháp bờ nè nâng cò bờ bá anh nâng dương nâng miền lạp được thêm ấy thở chui anh nâng nâng lục hai thọ sang cả hạ thọ sang cả hạ thọ buồn tìm muối cứ thà tiền miền ấy chạy tầm lệ tá bực cọt cò bờ bá là tìm phí cứ thà sầm đầy từ ruộng tầm đây ví dụ vậy bịa bịch nâng cùng rụp ra trong các bất thật chỉ côn chỉ chơi chỉ nẹt cao một cọp dương mấy phần này sầm đây sầm đại dương mình ví dụ phải xa tới có việc bắt bỏ sẽ tệ ở đó cái này đài cùng ăn dương mì hỏi dương lèn tam chậm á thì bấy tiến bị vậy bị chá à thầy chạy ra chui ở bàn công thức cao cô thà con chào dương nó khné là ngung chẳng ao lời ao cả khné riêng này miền chừng này chạy bằng khung khu dương dương ắt cầm rắt khné ao nơi thằng chăng nghe bực rom hôn thông thông ấy cái ao lưới một cái lực năng từ riêng to vô master vô PhD thế tới nó anh nói à chăng anh nói sang bị dạo ao
ឲ្យបានខ្ពស់ខ្ពស់ទៅទៀតហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងស្គាល់បុគ្គលហ្នឹងយើងនិយាយស្គាល់អញ្ចឹងតែយើងជួយអ្នកហ្នឹងតាមរបៀបណាហើយទី4នោះគឺថាចេះដាក់ខ្លួនមិនមែនចេះដាក់ខ្លួនហ្នឹងអូថោកទាបអន់ក្រោយទេបើនេះមានន័យថាយើងចេះរស់នៅជាមួយនឹងបុគ្គលិកជាមួយនឹងអ្នកក្រោមប្រកបនឹងធម្មតាអញ្ចឹងទៅមិនប្រកាន់ខ្លួនទេឬក៏ថាដាក់មួយទៀតហ្នឹងគឺថាមិនប្រកាន់ខ្លួនហូបចុកបុកទពាដើរអីនិយាយស្ដីអីគុំមនោពឿងទ្រូងអីដែរអញ្ចឹងយើងស្គាល់បុគ្គលហ្នឹងសំខាន់នៅចំណុចមួយទៀតនិយាយពីស្គាល់ប្រមាណទី6ណាអញ្ចឹងណាទី6បច្ច្រាសដឹងហ៎6មិនចេះមកវិញហ៎ដូចហ្នឹងចឹងជាទី6អញ្ចឹងណាស្គាល់ប្រមាណអានេះវាលេខ9ស្គាល់ប្រមាណត្រូវឧទាហរណ៍ទៅហូបប៊ូហ្វេអញ្ចឹងទៅចុះហើយជាឆ្ងាញ់ហើយទៅពិធីទៀតឡើងផ្ទះឬក៏ជប់លៀងទូចមួយក្រុមហ៊ុនធ្វើហ្នឹងហើយសម្រាប់ឲ្យយើងដាក់អាឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់អស់ទៅយើងមកអត់ស្គាល់ប្រមាណព្រោះគាត់ថាគេឲ្យនិយាយ5នាទីឯងបានមីក្រូលេងចង់កន្លះម៉ោងទៅម្នាក់ឯងអញ្ចឹងហ្នឹងអត់ស្គាល់ប្រមាណទេអាហ្នឹងឬក៏ថាត្រូវដេកហ្នឹងគេឲ្យដេក3-4ពេលថា6ម៉ោងអញ្ចឹងចុះហើយឯងនេះវត្តម៉ោង8ម៉ោង9មិនទាន់ងើបអីអញ្ចឹងទៅអាហ្នឹងគួរថ្នាក់ឯងអញ្ចឹងស្គាល់ប្រមាណហ្នឹងសំខាន់ធ្វើប៉ុណ្ណាឲ្យសមយើងនិយាយប៉ុណ្ណាយើងធ្វើការងារហ្នឹងប៉ុណ្ណាអាធ្វើការងារខ្លាំងពេកក៏គួរថ្នាក់ដែរមានបញ្ហាដល់សុខភាពហើយទី7គឺថានៅក្នុងភាសាបច្ចេកទេសក្នុងធនហ្នឹងហៅបរិសញ្ញូតាបើនិយាយទៅថាស្គាល់បរិស័ទស្គាល់បរិស័ទហ្នឹងបានន័យថាស្គាល់មនុស្សក្នុងសង្គមហ្នឹងស្គាល់មនុស្សក្នុងសង្គមខ្ញុំគណនាថាពីនិយាយឲ្យស្រួលស្ដាប់មួយទៀតត្រូវស្វែងយល់ពីវប្បធម៌ប្រពៃណីកន្លែងរស់នៅដែលយើងត្រូវទៅប្រស្រ័យតាក់ទងជាមួយហ្នឹងឬក៏ថាត្រូវចេះរបៀបប្រូតូកូលពិធីការត្រូវចូលទៅជប់លៀងហ្នឹងត្រូវហូបអីមុនត្រូវប្រើចានណាមុនស្លាបព្រាណាមុនអាហ្នឹងវាចូលក្នុងពិធីការបើប៉ុន្តែឧទាហរណ៍ថាទៅក្នុងតំបន់ហ្នឹងគេឆ្លាញ់ចូលចិត្តអំពីគុណធម៌សេចក្តីល្អដែរអញ្ចឹងយើងទៅហ្នឹងវាតល់ថាចេះសម្របខ្លួនទៅតែអញ្ចឹងហើយឬក៏ថានៅតំបន់ហ្នឹងជាអ្នកកាន់សាសនាផ្សេងអញ្ចឹងទៅហើយយើងគូមិនមែនទៅសូត្រធម៌នៅក្នុងឡុងវងគេដេញកាប់យើងងាប់យើងអត់ស្គាល់វប្បធម៌ប្រពៃណីអញ្ចឹងយើងចេះសម្របខ្លួនទៅតាមកលៈទេសៈប៉ុណ្ណាមិនអោយដូរតម្លៃរបស់ខ្លួនឯងប៉ុណ្ណាគ្រាន់តែរៀនស្វែងយល់ពីគេបើឧទាហរណ៍ថានិយាយពីរឿងអ្នកបើក business វិញណាអ្នកបើក business វិញគឺថាត្រូវតាស្វែងយល់អំពីវប្បធម៌សង្គមនឹងហ្មងត្រូវចាំបាច់ណាឧទាហរណ៍ថានៅតំបន់ហ្នឹងគេចូលចិត្តហូបផ្អែមឬក៏ថានៅតំបន់ហ្នឹងគេចូលចិត្តប្រើខោអាវធំធំពីព្រោះត្រជាក់អញ្ចឹងទៅហើយអញ្ចឹងវាតលតែធ្វើ business ហ្នឹងវាតម្រូវតាមចិត្តរបស់មនុស្សក្នុងតំបន់ហ្នឹងឬក៏ឧទាហរណ៍ចេះជាប្រសងទៅសំដែងធម៌ទេសនាអញ្ចឹងព្រោះលោកក៏ត្រូវស្វែងយល់ថាអូមនុស្សក្នុងតំបន់ហ្នឹងកន្លែងហ្នឹងកម្រិតយល់ដឹងបានធម្មតាហើយត្រូវសំដែងធម៌ឯងដើម្បីឲ្យត្រូវដូចព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធពីសម័យព្រះអង្គហ្នឹងគឺថាមនុស្សរាប់រយរាប់ពាន់មកស្ដាប់ធម៌ព្រះអង្គហើយព្រះអង្គមើលឧបនិស្ស័យរបស់ក្រុមមនុស្សហ្នឹងហើយសម្ដែងធម៌ឲ្យត្រូវតាមឧបនិស្ស័យរបស់ក្រុមមនុស្សហ្នឹងហើយមនុស្សនោះពេញចិត្តសម្ដែងនឹកឃើញលើកដៃប្រណម្យនឹកឃើញថាព្រះដូចដឹងចិត្តអញសម្ដែងធម៌ឲ្យត្រូវចិត្តអញហ្មងអាហ្នឹងអញ្ចឹងហើយបានប្រយោជន៍អញ្ចឹងស្គាល់បរិស័ទស្គាល់មនុស្សនេះគឺសំខាន់មែនតើយើងទៅកន្លែងណាក៏យើងមិនមែនជាមនុស្សចម្លែកដែលយើងអាចស្វែងយល់ពីគេហើយរៀនសូត្រពីគេចំណេះដឹងថ្មីថ្មីពីគេប៉ុន្តែមិនមែនឲ្យយើងលះបង់តម្លៃខ្លួនឯង
chứ không là thao phiếp lọc màu vinh lẹ cả nạ rồi bỏ mình đúc sạp miền phẩm phá từ cái dân hai thao sọc vô địa sạc thô nâng thì tìm mũi sqol hai khơi như ấy cũng áo thà phiếm tìm bí sqol phá thà bởi dân xa mẹ chân chân thở ban là tập phá giang mách hay cũng nọp từ đài bàn chứ bạc lóa hay mùi tiết nữa cứ score khuôn ai nhưng miền từng nuôi khó trời ấy kế thờ bùm pinh từ khó trời nâng ấy bán score khá lạ thế xa bên nào thờ thư ấy bên nào mình thờ thư ấy score bục cuối nhưng bà xoay cho mùi nạ mà mùn tờ nâng xoay vì tực chất bỏ mùi nâng sẵn hay bị sang khả thó hay nâng score bà màn hà thờ dây bà nà thờ hộ bà nà thờ đê bà nà thờ thư ấy bà nà cũng ai vừa hù bà màn vì khu thân nạ đó cả nghĩa rư có sọc phiếp bởi dương thu ca chờn bí của khu thân nạ đó sọc phiếp đấy hay nâng sqoa là mà nụ và bật thô nông dân cung sqoa là bòi sát nâng bởi dương thu tăng bật bán là nâng dương chi mà nụ chá lát có thay dương thay chi sọc bò rõ sư chun chi chun nẹ pra chi nẹ chê nẹ đăng chi bình đất đấy ở quân chân.